Alô família, más un bês na bo kualé ku grandi Dominique Donk li na Gaia, Porto, na Casa Katxupa. Dja nho sai kualé, kuza terra terra. Oji nu sta li pa nu ben sabe un bokadu sobri Dominique Donk. Com serteza nhos munti ki sta la dja nhos konxe-l, mas sempri ten algu a más pe pe fala na kada na kada enkontru, kada entrevista, kada podcast. Ken ki é Dominique Donk, nha manu? Cumprimento go, Firmeza? suave ok, tranquilão? Ali li. Um, um brinde. Claro. Un kuza diferenti, ah? Exatamente. Na Dominique. puro ouro. Exato. Ken ki é Dominique Donk? Dominique Leão. Pergunta, você ma kel é di kes pergunta más difísil ku pode faze un ser humano, né? Exato. Pode pergunta-l ken ki é kel fulano la, ken ki é ki Ronaldo, ken ki é kel kel outro, tene sempre ideia. Ma pergunta algen, bo é kenha? Pergunta É xatu, chato, ah? é chato, sim. Yeah, pamodi até porque vida ten várius vertentes. Exatamente. Avês, avês na, na trabadju nos é un kuza, avês na, na vida em si nos é otu kuza. Nos tudu nos é fidju, otu é pai, otu, otu é irmon, e kada un na se área profissional. Pa fla ken ki é Dominique Donk, na kel ki mi N ta odja kuzê ki é Dominique Donk. Dominique Donk é un fidju di Deus riba kel Fidju di mundu Deus. li. I ki ta didika tudu se se inerjia pa kria kuzas ki ta glorifika Deus ao mesmu tenpu. Exatamente. Nton, i si kalhar bu sa ta speraba un un kontestu Un otu diferenti, diferenti, ma exatamente. mi ki N ta odja ora ki N odja nha spedju i ki N odja pa nha kabesa é kila ki N ta odja. Tudu kel otu restu é ta fai parti di kaminhu di di vida. Acho- Ken ki é Dominique Donk é kila. Acho ki nu ten nu ten ki ta ten un ekilíbriu, un ekilíbriu spiritual I na otu sentidu tanbe, ne? Ka vale, ka vale a pena bu ten, bu ten muitus kuza, bu ten, bu ten bens o algu du tipu, ka ten kel ekilíbriu I prime, i prinsipalmenti N ta fla ma kila ki Dominique, pamodi mi N ka kre kore risku di fla un kuza ki manhan N pode ka ser. Exatamente. Si ntende? Mi si N fla-u Dominique Ron ki é un grandi enprezáriu, kel i kel otu, manhan enpreza dja fitxa i falensa, Dominique Ron ki more, é ka more. Exato, dja N persebi, exatamente. Si ntende? Mas oji nu sta li pa bu ben fala-nu sobri Mano, acho ki bo bu ten txeu, txeu ki da a jovens kabuverdianu i non só, mano. Pamodi bu ten un, bu ten un histórico, bu ten un percurso na vida em termos eh, profissional e non só, não é? Vida eh, pessoal ki bu, bu tive txeu mudança também. Nós nu kre sabe kel Dominique de Cabo Verde ti txiga Portugal hoje ku barbaria e un restaurante Casa Katxupa, lugares di sucesso, mano. Un dia passa txeu algen pa li. É, kel-li, kel-li ta daba, kel-li ta daba. Na poku, na poku, dos, dos minutu. É kuazi, é kuazi, N ta fla klaru, é kuazi inposível fla, fla ken ki a nível di perkursu, a nível di perkursu na, na dos minutu, pamodi kel-la stória ki ta intxi, ki ta intxi un livru. Tenta, tenta rezumi-l la nton. É ta intxi un livru i Ó, su até kre, purki. N ta bai, N ta bai más rápidu nton. É, pamodi ku dexa Kabu Verdi ku ben pa Purtugal? Prinsipalmenti, mi N dexa Kabu Verdi ku ben pa Purtugal. Ka foi por nha vontadi própria, ma foi obrigatóriu i nha família ki faze tudu sforsu ki é pa libra di mi N baba prézu ô N serba mortu pa grupus kriminozu ki ki éra rival i ki nu tinha atritu i N staba na un na un na un sirkunstánsia di vida stremamenti konplikadu. Mi N ka ta viveba sen arma na mô ku nha ku nha 18 anu. Ku nha 18 anu, nha vida éra durmi di dia pa pulísia ka odja-m i korda noti pa i sai pa mison. I mison éra désdi désdi djobe grupus gentis rival pa prontu tras di ilimina, no é, na kel ki éra iluzon di di kes ténpu i komu otus tipus di krimi désdi asaltu, désdi monti otus kuza ki é parti di stória, né. E kela ki molda-m pa ser kel ki mi é oji tanbê, ki éra pa pa sustentaba realmenti kel tudu vida ki a volta di krimi ki nu tinha, pamodi bala N ten ki ta kunpra i arma N ten ki ta kunpra i até munti otus atributu. Nton, nha mai, mamá ku papá ka sta da dinheru pa N ba kunpra bala nen pa N ba kunpra nen pa N ba kunpra pistola. I. Trabadju na kel tenpu inda N ka tinha un relason ku trabadju, N ka gostaba propi. I nton N Mano, tinha era ki vida ta. thug então? Vida Vida thug, thug. vida thug, Yeah. izatu. Nton foi un Resumindu. grandi, foi un grandi, un grandi mudansa nton, né mano? Abo kantu bu ben, bu, bu ben pa studu ou ben bu trabadjaba? Na kel I époka, sima N sa kantu ta bu flaba mai. bo, mi N ben kontra nha vontadi, Yeah. pamodi mi na nha auji di nha 18 anu tanbe N tinha un maturidadi konpletamenti diferenti, más di 10 anu atras. I mi kel ki N kria pa nha vida kel ténpu éra kontinuaba la i kontinuaba na kel ki mi N tinha komu mison, ki éra kababa ku kes rapaz moku, rabentaba ku es moku. Nton ami panhaba avion pa N ben Purtugal pa mi ta sérba mimória ki éra fuji, digamus asin, di kel ki N tinha ki ta infrentaba la. I mi N ka staba dispostu a fuji, kel-la é ka nha naturéza fuji di nada. Nton, i konpletamenti kontrariadu, família luta ti ki N konsigi un vistu. Nha tiu la fóra, la Calheta São Miguel, ki luta djuntu ku nha mai, sforsu di família ti ki es konsigi un vistu pa kursu médiu li na Purtugal. Éra na zóna di Viseu, mas más interior di Viseu, inda São João da Pesqueira, ki foi maior benson na nha vida, na momentu nen ka sabia. I Era na un zona konpletamenti pakatu, ka tinha bar, ka tinha diskoteka, ka tinha nada, tinha so kafés ki ta daba pa nu ba djugaba bilhar i brinka si. Mi N ta kridita ma na kel tenpu, ku mentalidadi ki N tinha aos 18 anus, ki mi dja N era lider di grupu di kriminozu, di grupu di rapaz, ki era rapaz ki tinha 30, 40 anu, rapaz ki dja ki dja era ki dja tinha stadu prezu, ki dja torna saiba di kadeia. Nton era kriminozus memu di nivel altu ki N staba envolvidu ku es. I memu asin tinha un papel kuazi di lideransa pamodi intilijensia senpri N tive. Deus senpri ilumina nha menti ku intilijensia. Nton mi N ta kridita ma N revolusiona ate sertu pontu memu kel ki era atuason di bandidajen na pelu menus na nha kumunidadi pamodi primeru algen ki ben ku un ideia di planiamentu. Bandidu, thug era inpulsu. É pa pega nu bai, nu labanta nu bai na pega. Pode sta tudu algen ta odja, pode sta na rua prinsipal, nu bai na pega. Ami N observa, N fla, no, kel-li é ka é ka midjór forma di atua. Si nu sa ta bai, nu sa ta bai ganha fama, nu ta da tiru pa tudu algen oi ma nu da tiru, pa manhan fladu ma nu da tiru. Nton nhos ta planiaba sena nton, ason? Izatamenti. Objetivu ki nu kre, ki é pega rapaz, nu ka ta konsigi pamodi. Já agora, diskulpa, Domingo, bai di ki zona la gó? Kazalat. Kazalat. Continuando, ya, nhos ta planiaba pa nhos da, pa nhos. Ku un mes di idadi nha família muda pa praia i la ki nu ba. Mano, ami kel é primeira vez ki N sa ta obi a nhos era tipo un organizason kriminoza nton, mano. Nos era forti. Fogo. Nos era forti. I, i, i la ki mi ku 17 anu inda N ba ta ganha un distaki, un rekonhesimentu diferenti pamodi sima N sa ta fla, na kel inpulsu di labanta bai, N fla no, pera si, kalma nu xinta pamodi Kel-li nos dia nu ta pô nos kabésa na kadia, nu ta kaba ku nos vida i nu ka ta faze kel ki nu krê faze, ki é pega rapás. Nton nu xinta, nu ben ku kaneta ku papel. Primeru bês ki Tagi pega kaneta ku papel pa plania asons. Kel-li é primeru bês ki sta obi Fla rapás, kuzê si ami é más pikinoti, es ta krê ben pega-m más rápidu, mi ki ta ser di iska, nton N ta bai na strada prinsipal, N ta da sô ma N sta mi sô, ku nha mural, ku kel-li kel otu. Anhos i nhos kasa sta tudu puzisionadu na beku na skina. Ora ki es ta ben pa es ben pega-m, mi N ta rikua un bokadinhu, es es ta fika na meiu i nhos ta ataka. Pur isu ki talvês bu tive kel senpri foi asin di plania kuzas ki faze kontise ki oji bu tene kel-li. Mo ki N ta fla-u, bo kenha ki ta bende droga, kenha ki ta faze tantu atividadi na vida, i es é pesoas stremamenti intilijenti asima di tudu. Intelijensia, el é un, el é un atributu inatu ki algen, ki ser umanu ta ten el. Di akordu ku sirkunstansia, di akordu ku bu meiu, ku bu nisisidadi, bo ki ta sabe go mo ku ta utiliza-l. Izatamenti. Kenha ki ta bende droga, el ten ki ta ser tãu intelijenti ou más intelijenti ki kenha ki ten un grandi enpreza. Pamodi el ten un grandi enpreza, el ten ki ta ten kuidadu di ses klientis, el ten ki ta ten tudu kel kautela, el ten ki ta ten kel noson di entrega, pa entrega kualidadi. Si ta bende droga mariadu, ningen ka ta kunpra-u el. Ten ki ta ten tudu kel kontroli igual un empresáriu normal, inda bu ten ki ta fuji di justisa. Exatamente. Pô ka panhadu, bu sa ta intende? Exato. Nton é, é tudu é intelijensia. Yeah. Mi oji en dia é kel mesmu intelijensia ki Deus dan, grasas a Deus, ki ku nha 17 anu N ka sabia kuzê ki era empresa, N ka sabeba kuzê ki era konstrui nada, N sabia kuzê ki era tagi ki zona inimigu ku rapaz pa pega, N sabia kuzê ki era da spirienti pa pega dinheru pa poi na bolsu. Nton N ta uzaba nha intelijensia ki Deus dan Pa kes fins la. Kel-la ki éra nhas objetivu di vida. Oji en dia, nha objetivu di vida é kontinua ta kria i sustenta nhas enprezas ki N kria, né? Nton, é kel mésmu intelijénsia ki N ta uza oji en dia pa N organiza, pa N aprimora i pa N da realmenti sustentabilidadi a nhas enpreza. Má é izatamenti kel mésmu intelijénsia ki nu ta uzaba pa kel otu enpreza ki nu tinha, ki éra nos fakson. Dominque, hoje, hoje bo é, hoje bo é barbeiro, empresário, né? Empresário, bo tem uma barbaria. Bu ten tanbe es restaurante Casa Katxupa. Abo, desdi senpri, desdi Kabu Verdi bu ta traba kabelu ou foi dispos ki txiga Purtugal ku bu diskubri es talentu pa barbaria li? Por isu ki N sta flaba bo ma é kuazi inposível pa N rezumi pa N rezumi nha nha trajetória di vida pamodi mi nha vida até 18 anu ta daba un livru trankuilu aliás inda sa ta ben da inda sa ta ben da kel é un prósimu projetu tanbe i ki sta en ajenda mas Kabelu, pur izénplu, mi N kumesa tra kabelu pamodi N ka tinha dinheru pa N pagaba pa N tra kabelu. Sénpri N foi vaidozu, désdi putu sénpri N foi vaidozu i N ta krê andaba sénpri ben alinhadu, ben finu. Dinheru ka ta tinha, N ta baba na barbaria, N ta pidiba rapás pa dexaba mi uzaba kes kes lámina ki dja es uza ô kuza asi, pa N daba nha própi pé di kabelu. Kumesa ta faze, nton N kumesa ta prende na nha própi kabésa. Pamodi mi N krê fazeba, N ka tinha rapás. Aliás, N ka tinha dinheru pa N pagaba barberu pa faze-m kel 50 skudu ki seja. Ku nha 11, 12, 13 anu, nha N staba ku nha vaidadi. Nton, N ta baba na barbaria, N ta, N ta, N ta pegaba lamina, N ta ba ta tra. Mas ta dexa-m, N bira ta faze di meu dretu. Ku 14, 15, 16 anu, lago ki kume, kuza kumesa ta ganha otu forma, pamodi kuzê? Mi di Kazalata, úniku barbaria ki tinha na Palmareju éra na zóna ki éra di inimigu. Nton rapaz di nha zona kustuma pegadu dentu di barbaria ta tenta tra kabelu. Pegadu, pasa mal, dja moreba dja rapaz fika ku tropa, barbaria ningen ka ta bai. Era tudu na kaza ton. Rapaz kre fika bunitu go. Rapaz ben diskubri ma Dominique sta sempri ku kabelu ben alinhadu, sa ta faze di sel el so. Ami txota 14, 15 anu rapaz kuazi ta obrigaba mi ta pon kel preson ke pa N das korti tanbe. So ta gon rapaz mas bedju abo txota ka forsa ma rapaz kel kel pidi de pidi ki rapaz ta pidi tambe é kuazi pa forsa mo se a pidi bu fla ma nau kel otu dia dja dja sabi ma rapaz ta kumesa ta pou ta pou preson ta pou pezu nton a rapaz o ki pidiu bo dja sabi ma ten ki ta seita pa mas ki es ka flau mi a forsa ma é kuazi a forsa na mesma. Mano ami ami kabelu li mi ki tra ku nha mo mano. Porra, sa mas ki mi na kantu kumesa nton, klaru. Sério? Nda tra ku nha mo, irmon. Nton bu nu pode sapera ki prósimu íkoni di barbaria. Ba ba barbaria tudu simana ka ta da, nha mano. Bo dexa ki. Kela ka barbaria gosi fika un fika un kuza mas dispendiozu. Grasas a Deus pa nos barberu, ma pa pa públiku se kalhar fika un kuza mas. Mano, nton, Mas ka. Ya, voltando aki, tipo, dispos ku ben pa Portugal, bu ben bu trabadja na barbaria, mo ki foi kel prosesu to ki bu ten bu, bu Ya, propi la, la, barbaria, la ki, mano? la ki kuza ta kontinua, pamodi dipôs ki N ben pa Portugal, sima N sa fla-u, N ben pa zona más forais, más pakatu, más na mei di matu ki ten. Grasas a Deus, kel mentalidadi konpletamenti loku ki mi N tinha na Kabu Verdi, Si N txigaba dentu Lisboa, pur izénplu, oji en dia nu pode staba peranti el stória di maior kriminozu, si kalhar ki di kauverdianu ki ben, sima ténpu sele antigamenti. Ô si N txigaba dentu séntru di Portu, un lugar ku movimentason undi ki N ta konsigiba daba kontinuidadi kel vida ki N staba nel la Kabu Verdi, éra un prigu. Mas, grasas a Diós, planu di Diós é sénpri perfeitu. Pon la na mei di matu undi ki N ka ta odjaba el. Ka ten bibida, ka ten nada, ka ten nada, nen mudjer, nada N ka ta odjaba. Nton, lagu N tevi ténpu realmenti pa N para, pa N respira, pa N xinti vida fóra di kel anbienti di lokura, ku tagi, ku géra, tudu dia ku kel. N xinti na kóre, N sta bibu, ningen ka sta kóre nha tras, ningen ka sta ta pega-m, N sta trankilu, N ka meste toma nada di ningen, N ka meste. Vida muda. Ala N xinti ma vida muda. I na aproveitando bu pergunta, skola tinha monti studanti afrikanu ki ta binha di São Tomé, di Angola, di Kabu Verdi. So ki komu lugar era ton pakatu, kes barbaria ki tinha pa bera la, es ka ta traba kabelu di pretu. Es ta fla klaru propi, ma nen es ka ten makina ki ta tra kel tipu kabelu la. Kabelu é bedju dimás, modi meu li nton. Exato, dipos oji en dia kes barberu di sidadi li es ta tra tudu tipu kabelu. Ma kes barberu la di kes kuza, kes barberu antigus, es ta negaba kara podri kantu rapaz tanbe kontinua ta odja ma donki sta bazofu, tudu mundu rusu pamodi ka ten barberu. Donki ta txiga skola bazofu, rapaz kumesa ta pon preson, dja ka na aria di mora kes tenpu di tag na Kau Verdi. Rapaz kumesa ta pidi mesmu kel kuza si, pa N da-s korti pa kel kuza. N ba ta sedi, N ba ta da rapaz korti, ao mesmu tenpu N ba ta evolui tanbe, N ba ta kumesa kume rapaz un muidinha la na kes kuza di tra-s kabelu. Dinheru senpri N gosta, ta kaiba sabi. Na kel kuza N ba ta tra rapaz korti la na la na skola. Ti ki donki dja era barbaria la di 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 skola. Kantu bu ta kobraba pa korti bu ta tra maltas pa la? Não, Mais ou menos. É Eu ta lembra conforme, é assim. conforme. Tem, é conforme, eu sei, aquele que é mais um amigo que não tá sabe junto, às vezes não tá pôr nos raios junto, não tá Yeah. divertido junto. Às vezes mesmo nunca tá pagava, né? Às vezes, às vezes não tá pôr ele se corte de graça. Aquele que é mais pataqueiro tem que tá puxar o dinheiro mais teu. Só assim, né? Yeah. Eu sabe, sempre um gosta também de corte. Então, se alguém que não gosta dele, corta quem não gosta, nem que a gente tem necessidade de cobra quase. Você, agora, alguém cabeça esquisito, por exemplo, ainda por cima, alguém nunca tem muita confiança, você põe no trabalho, eu tenho que estar pagando. Você. E assim que vai também. Exatamente. Dominique, hoje acho que eu, eu estive no muito podcast, eu falo muito de assuntos, eu quero perguntar coisas que talvez muita alguém quer saber também. É, hoje eu tenho uma barbearia, assim, né? E um restaurante, né? Casa Cachupa. Não, não tem duas unidades. Não tem, não tem uma unidade ali, que ele está ficando na piso de baixo, não tem outra unidade que é no centro da cidade do Porto. Exatamente. É, Que que é primeiro? O que tem reparado, principalmente imigrantes, têm tido dificuldade de criar uma empresa, por exemplo, de ter um negócio ali na Portugal. A bobo tive questão está de criar uma empresa assim, ter um negócio. Você tem um barbearia, putra cabelo, qualquer negócio não está chamando, principalmente imigrantes que devem ter mais dificuldade, mano. Yeah, não, é que é questão Tá de dificuldade em si, uma dificuldade tudo está na nossa mente. Aquele que Pois é, vou mano. assumir é difícil para boi, é difícil mesmo. Aquele que vou acha, mas nunca tá conseguindo, nunca tá conseguindo mesmo. Ninguém que tá fazendo conseguir aquele que vou acha, nunca tá conseguindo. E aquele que for não tá fazendo, que tem uma força no Tem mundo, que que tem poder de acredita, fazer. Que tem diabo, que tem Deus, que tem aquele, que tem aquele outro que tá falando. Aquele que bobo falou, tá fazendo, ser humano, com o poder que tem, aquele que tá fazendo, que tem ninguém que tá pouco a fazer. E na ponto de vista prático, abrir uma empresa é 50 euros também na finança está abrir uma empresa. Portugal é duro para alguém abrir empresa. Uma vez que toda empresa que vou abrir é mais uma fonte de rendimento para eles. É mais um coisa para buscar Mas imposto. sabe ao contrário, igual, mano. Nunca tem nenhum tipo de dificuldade na abrir empresa na Portugal. Zero. Alguém também com 50 euros assim, por isso que existe muita empresa fictícia, por exemplo, que é para lavagem de que dinheiro, aquele garoto. A maioria também assim, 50 euros, para chegar também na empresa. Já agora deixa eu fazer um. E nem porque tem que ser português, burocracia. A mim, quando eu criei empresa, nunca tinha nem residência. Eu tive 5 anos sem nem residência. Sem nem Cabo Verde, nunca podia baba, nunca podia sair de Portugal para nada. Pronto, não. E naquele ano foi ano que mais desenvolve, durante que 5 anos, foi tempos que mais me desenvolve. Exatamente. Eu criei empresa, um trabalho, eu solidificar. Quando também tem um documento, é título de residência, para depois não ter a oportunidade de pedir nacionalidade. Já por o país inteiro já concebe-me como empresário. Então, dificuldade em si. E repara também muito tem uma equipa com vários barbeiros de teu país. Que ela foi uma ideia mesmo que falou, não, a minha barbearia só tem pessoas diferentes, não só cabo-verdianos e não só, por exemplo, portugueses. Bom, normalmente, por exemplo, ali na empresas cabo-verdianas, por exemplo, não pode achar só cabo-verdiano lá trabalha, mais ou menos. Yeah, Qual yeah. foi? Não, aquele era um sonho mesmo, aquele era um sonho para mim. Mesmo alguém, mesmo era camoca, meio de mundo. Exatamente, mesmo alguém que me tá cheio de mundo, Yeah. e me gosta de envolver com o mundo. Que estou aqui, me gosta de estudar, me estuda, gosta de estudar sobre língua. E Ele é teu livro, né, Dominique? Ou nem por isso? Nunca gosta de ler para quantidade, eu gosto de ler livros que realmente tem cheio, mas tem aquele que você tá busca. Vou estudar teologia ou o que Não tá falando bem, homem. Não tá falando bem, tá lá, homem. Graças a Deus. Né? Boca saber que você quis, que coxinha que você quis, minha pai, quer saber de onde que eu. Que ele é tranquilamente. Yeah. Não, mas eu nunca estudei na área de teologia. Não, aquele é Aliás, eu nunca estuda e era normal, Yeah. como alguém que gosta de estudar. Aliás, nunca tá falando, mas nunca estudo. Um estudo assim, mas não daquele ponto de vista realmente curricular ou coisa mesmo trabalhado lá, não. Então, estuda, bom, a partir do momento que eu pego a Bíblia, por exemplo, você estuda teologia já. A partir do momento que eu pego outros registros, outros conteúdos que tem um ponto de base religioso, que tem base de... que tá, tudo aquilo que estuda que você está falando de Deus, bom, Deus sempre estuda teologia. Então, a partir do momento que bom, você tá, procura mais informação e sabe historicamente qual que é a relação de entre a humanidade e Deus, qual que é verdadeiro suporte de fé, qual que é a verdadeira importância de fé. Ora, todo mundo está falando de fé, todo mundo tem fé. Mas o que é que fé, o que é que fé pode fazer na nossa vida? A partir do momento que você está fazendo aquele questionamento lá para a cabeça, por mais que você pega num livro, você está perguntando a alguém, bom, Deus, você está estudando teologia. E aquele que é a visão de estudo realmente. Estuda assim, mas você está fazendo com o companheiro ali. Studa é xinta ku un algen na rua la, un algen ki realmenti bu odja ma el ten algun tipu di kontiúdu i bu sta la korason ku obidu abertu pa absorve kel ki el sta ta da-u. Kel ki é studa, kel ki realmenti ta faze-nu ivolui na vida i ta faze-nu realmenti ganha un konprenson más elevadu di vida en si. Má kel ki nu ta faze na skóla, kel é absorve monti informason ki 90 pur sentu di es pratikamenti nen nunka más nu ka ta obi ta fla. Verdadi? Ken ki studa, ki faze universidadi, tudu sabe. Mano, bu ta gostaba ser coach? Tipo. Ami já mi é coach. Mi é coach pa ken ki ta ben. Bai louco, yo, bai louco. Ma voltando, mano, ya, bu ten txeu pessoas li di diversas, diversos países, mano. Continuando la, foi, foi bu escolha, né? Ya, foi, kel era um sonho mesmo di meu, di, di junta, di, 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 di kria nha mundu. Di kria nha mundu, undi ki N ta junta kes parti di, di grandi mundu, né? Ya. Nton, fla li é nha mundu, purki ki kel lugar tanbe é inormi, ten 300 metru kuadradu, ten parti di baxu, ten parti di riba, ten parti di tras, bu ta perde li dentu. Mi li N odja-l komu nha mundu, N fla, no, ma na nha mundu N kre ten realmenti un imajen di kel. Pesoas di mundu. Izatamenti, pesoas di tudu parti di mundu. So ki foi un ideia ki ka tevi tantu susesu asi, pamodi, aliás, el tevi, el tevi grandi susesu, Mas é ka tevi mo ki N ta fla-u kel kontinuidadi, pamodi spreson ta ta muda monti kuza. Ka tevi kel tantu kontinuidadi pamodi rapaz era so bon, es sta ben lé e mi mi N ten un inerjia ki kon stremamenti forti a nivel di atrai pesoas i kel-la N lé-l na un livru di un negósiu ki ki parse-m nha frenti era Segredos da Mente Milionária, frazi ki fika-m senpri. A tua energia atrai as pessoas, e medidas que elas são atraídas, tu aproveitas pa faturar. Mano, abo sima bu fla tem txeu li Portugal tem txeu barberus, tem txeu barbarias famoso. Mano, qual é ingrediente pa bu recebe txeu pessoas de renome, jogadores, cantores, pessoas comum, amigos, qual é ingrediente mano? E mo ki N pode fla-u, ka ten, ka ta izisti un ingrediente sertu. Pa atrai pesoas e nu ta konbersu sabi ta volta senpri pa mesmu pontu é kel enerjia prinsipalmenti é kel enerjia prinsipalmenti dipôs é arti pamodi bo un jogador la na se vida el ka ta xinti nha enerjia nha enerjia ki ta fazel torna ben mas é arti asima di tudu ne mi é bon na kel ki N ta faze e no nu ka ten medu ka debe ten medu di di puzisiona na nos ária ki nu skodje. Bo bu kre ser filmador, bo bu ten ki ta sabe ma bu ten ki ten un grandi risponsabilidadi riba bu kabesa, sinon bu sta ta fadja ku bu kabesa. Bu ten ki ta ser un filmador ki ta rebenta. Bu kre ser jugador, ku ben kexa di sorti ma trenador ka ta pou, nton bu ka bali o bu ka sforsa. Bu ten ki ta ser un jugador ki ta rebenta, nton ba ranja otu kuza faze. Si ka pode rebenta na futibol, ka juga. I bu kre ser barberu, bu ten ki ta ser un barberu ki ta rebenta. I mi N luta pa N ser un barberu ki ta rebenta. Ki konsedju ku ta da pa jovens ki kre inisia na ramu di barbaria? Jovens ki kre inisia na ramu di Si ki kre barbaria? ser barberu, kuzê ki bu ta flaba es si si un joven ben na bo fla, Dominique, ami N kre ser barberu, kuzê ki bu ta fla-s? Es pensa dos bês, pô, barberu gosi nu sta mutu txeu, Sta txeu. barberu gosi ta kumesa ta ganha poku. Mi tanbe N ka kre konkurensia txeu tanbe. E portanto rapaz, mas se ka parse nada, se ka parse nada, mas midjor. Mano, eu acho que você desmotivas, mano. Vai, você tá des... Ela sim você desmotivas, mas é coisa que o cabo fala agora se li. Ele tem que te acreditar nele, você entende? Exatamente, claro. Também se espera para minha motivação, quer dizer que sempre que sabe destinado. Exatamente. Dominique, você tem um um projeto que. Mas aquele é brincadeira, né? Aquele é brincadeira, quer dizer, a parte também que pode deixar só na. Naquele. Yeah. Pessoas, principalmente, que tem, que tem aquele sonho, aquele objetivo, aquela ideia, que tem aquele bichinho, pelo menos, dentro do mundo de barbearia. A mim, Dominique Donkey, coisa que me pode fazer é, é que, principalmente, mais do que job motivação externa, mais do que. Por isso que eu falei mesmo, se alguém me espera para minha motivação, quer dizer que ele ainda é que está no caminho. Então, mais do que vai job quem que te motivou, quem que te apoiou, quem que te aquele outro, É djobe pa dentu bu kabesa realmenti e pega makina, pega kabesa, korta kabelu i odja ki informason ki bu kabesa mesmu ta dau. Kuma ku ta xinti? Bu ta xinti ben na korta kabelu? É un kuza ki bu ta fla, Nbora ma kela mu pode faze-l duranti dia interu. Ma mi ta korta kabelu, pode ser enprezáriu, ma mi ta korta kabelu 9 ora palmanhan ti 9 ora noti sen para. É ka faxi. É gostu ki ten ki ta pô la. Só pa dinheru ka bu ka ta konsigi. Ta ta desgasta. Mano, ami ta mal ki ta tra kabelu, nka ta kurti as vezes, ta xinti xatu. Se calhar es é ka apaixonadu pa kel ki es ta faze. Ami nta tra algen kabelu, por exemplo, algen ta fla sta dretu, nta fla no, ka sta dretu, pa mi nta pô-l el más dretu. E nunka u tra mal tas kabelu ki ka kurti, fika xatiadu si. Kela ta kontise na tudu. Oh, ku bo nunka kontise, komu nho nhaku, nho é bon sen manha, pode ka kontise, Kel, não é? kel, não, te, por exemplo, é normal, é normal e dja ku N ka, N ta fla Não, se klaru tive go, algum N experiência ta bu fla ta klaru lembra go, ka assim. foi, N ta fla klaru go, N ka ten memória di ma N tra algen kabelu, mi ka kurti di kel trabadju em si, pamodi N ta pui mutu amor na kuza ki N ta Yeah, faze. é isso mesmo. Nton, manera ki N ta, ki N ta kore-l mô na kabésa i tudu kel kuza, kel konbérsu ki nu, ki nu ta asosia djuntu ku kel atividadi di korta kabelu, Nton, si kre teknikamenti atxa ma ma ka fika perfeitu, kel spiriénsia ku mi é kuazi inposível pa algen fla ma ma foi un mau spiriénsia. Nton, la na undi ki bu atxa ma bu pode ka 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 atinji bu objetivu 100 pur sentu ku kel parti tékniku na kel ku sta faze, pensa na spiriénsia ku ta promove algen. Minha katxupa pode ser pode ka ser midjór katxupa du mundu, má si N ba resebe-u ku uma sinpatia la fóra, N ben pô-u li xintadu, N trata-u ma dretu, N faze-u xinti mésmu akonxigadu. Bu ta sai di li Mano, sabi pa na mi Brasil. N ka sabi se é midjor katxupa do mundo, ma é midjor katxupa di Portugal, mano. Des ki N sa li kel El dji fla, el dji fla midjor katxupa ke kume na Portugal interu. Agora pessoas ten ki ta ben pa ben Pa ben konpro. prova, ten ki ta ben li na casa Exatamente. katxupa, li na Gaia, pessoal, eu sei qual é. N ben la di Lisboa só pa N ben sprimenta kel katxupa li, eu até. Yo, mano Donk, bu ten, N ten odjadu tanbe, bu ten partisipadu na txeu trabadjus susiais, mano. Bu ten un ke kinta-feras, é o ke? Ki, acho ki é un di kes primeru, né? Quintas-feiras mágicas, Yeah. yeah. Ki é, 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 tanbe bu stive na, na Cabo Verde na, na djuda kriansas ku materiais skolares, bu stive na, ultimamenti bu stive na prizon de, la na kadeia di São Martinho, né mano? Mano, mo ki foi kel speriensia di partisipa na, na, na atividadis susiais, principalmenti la na Cabo Verde? N kre bu konta-m di kel speriensia la na prizon, pur izemplu, di São Martinho ku, ku prezu. Bu tive la, não é? Kel-li nton ta jeneraliza, pur izénplu, antis di N entra propriamenti na kel speriénsia la li na kadia sivil, e óra nu jeral nha sensason óra ki óra ki N ta faze kel trabalhus sosiais ô ô dentu disu, sinplismenti N ta xinti ma mi N sa ta faze kel ki ki é nha diver komu ser umanu i mi ma N sa ta poi en prátika entendimentu di vida ki mi N atinji. Pamodi vida enkuantu bu sa ta vive so pa bo inda ka sa ta faze absolutamenti nada. Kuze ki é ser algen? Mi N pode perguntau kuze ka debe ben? Sin, é ka pa ser so pa nha ladu. Mi N ta faze un otu pergunta pa N pode buska resposta la. Pa bo, ser algen é kuze? Mano, pa mi ser algen é é ama bu kabesa, ama u prósimu. Djuda, djuda ken Mano, N ta akredita ma mi so na na mundu, pur izénplu, N ka ta konsigi, pa más N tene dinheru, pa más N tene bens, N ka ta konsigi vive en kondisons, mano. Ten Si un N ka tene filózofu ki algen. N skese nómi ki ta fla ma ómi ki vive sozinhu ô é un deus ô é uma besta. Kel-la ki N ta fla, mi, pur izénplu, N ta preokupa Ô el é txeu. deus, ómi onipotenti ka meste di nada, el é un besta ki ki tanbê bu sa ta intende. Pamodi kuzê? É nos natureza é kel-la. I mi aproveitando kel ki bu sa ta fla. Ser algen i rekonhese otu algen. Kel-la ki ta faze-u ser algen. Má enkuantu bu sta ta odja sô pa bu kabésa, inda bu ka nada, inda bu ka ningen. Ki ta faze-u ser algen é kel kapasidadi di odja pa mundu i sabe ma ten más algen. I sabe ma kes algen es é ton inportanti kuantu bo. É kómu si es fosi párti di bo tanbê. Ten un frazi ki N gosta ki nen N ka sa lenbra undi ki N lel, ma el ta fla ma nos é, nós somos caras diferentes do mesmo. Ma nos é humanidade. Ser algen é principalmente reconhece ma bo ta faze parte di un humanidade. Sim, para além de Ki ta bai tudo. mutu além di bu mãe, bu pai, bu fidju, mas ki nos tudu. Exatamente. I sabe ma bo, bo ten un papel importantíssimo na promove kel humanidade. Na djuda kel umanidadi a da se pasu pa frenti. A partir di mumentu ki bu txiga kel intendimentu la, bo sa ta vive komu algen, bu sa ta apoia otu algen. I N ta fla go di pontu di vista mas spiritual inda, a partir di mumentu ki bu labanta pa apoia bu prósimu, pa djuda bu prósimu, pa faze pa bu prósimu sen resebe nada en troka, bo bu sa ta entra konsientimenti na siklu di universu di dar i resebe. Ka ta izisti receber sen dar. Kel é enganu tanbe. Bo kre resebe so bo, ma bo ka sta dispostu a da nada. Tem ki da por Sa engana resebe, bu kabesa. Exato. E ka ta izisti, ao mesmu tempu tão bunitu, ka ta izisti dar sem receber. Então kel ku da, mi kel kel sopa ki N poi na panela ki N ba da gentis na rua di Portu li, tudu N resebe-l en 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 dobro, en triplu. Mani. Olha si bu ten fla, Dominic, é bo construi tudu kel kuza li i tal, é ka so pamodi mi é más inteligenti, mi é más bunitu, mi é. Não. É Deus ki da-m. Deus. Deus da-m Pessoas. pamodi N tive preokupason na nha korason di labanta di undi ki sta xintadu pa N bai da ken ki tene ménus ki mi. Nton mi dja N disblokia puder di Deus na nha vida. É ka korason ki nu ta disblokia puder di Deus Bu na ta nos faz vida. parte di algun relijion? Sim. Bu kre dexa-nu sabe? Mano, é mi sim, mi ta pergunta nha mano. Mas si bu puder, é algu bu ka pode fla. Não, pode fla sim. A minha religião é aquele mais claro, mais simples que tem existe. Minha religião é chama amor e vida. Amor e vida. Mas aquele é um safou. Religião é uma igreja, um safou. Você tá fazendo parte de alguma igreja, pronto. Era aquela Ah, igreja? Sim. Não. É aquela que quem queria fazer E a boa. panca completou próprio. Tá faz parte. Porque tá faz parte de nenhuma igreja. Nunca tá fazendo parte de nenhuma igreja e panca completou próprio da falou. Credo um cruz bater longe de mim. Igreja não. Igreja é um co que te prende a cabeça de alguém. Está por dentro de um caixa. Yeah. Um caixa que tem muita coisa, aquele que é certo, aquele que é errado, aquele que é assim, aquele que é assado, e mas Deus te julgou, mas, e mas, mas que. Não. Porque tem que tá fazendo tal coisa, porque tem que tá fazendo tal coisa, né? Não tem que te vive. Yeah. Deus deixando quando vive, não te evolui sobre a alma humana, digamos assim, de um ponto de vista mais espiritual, que é aquele que é o nosso verdadeiro objetivo, aquele que é a verdadeira razão de nós ali, que é para não evoluir. Mas evoluir que aquele que não está enganado, me compra carro, arranja moto, monta prédio, é que aquele que é evolução. Não evolui na amor, na capacidade de amar. Então, e hora que não hoje a verdadeira evolução de homem, ele é que não está conecta realmente com não está hoje uma religião me que está bem realmente de encontro. Mas a religião ele que é que mandou ama livremente. Religião ele principalmente que as mais famosas que não tem é um conjunto de regras, um conjunto de crenças principalmente que tu começa a nortear a vida de pessoas e pessoas que vivem embaixo dele, por exemplo. Enquanto a hora que está falando amor e vida é livre, completamente livre. Livre que quer dizer, não pode fazer aquilo que crê, não pode matar alguém, não pode furtar, não pode aquilo que é outro. É livre para morrer com você, porque tem ninguém que te julgou. Meu bom que te paga para os erros que você faz. Você tá entendendo? É livre para morrer. Bom pode matar, bom pode roubar. Mas bom Deus sabe, se mano você tá falando agora se ele nadar e receber, sabe aquele que vai tomar de outro também, o universo tem ele em dobro. Se aquele que dá o universo tem ele em dobro. Você acredita na força do universo então, mano? Obviamente. Tudo é conexão, tudo é vibração. Exatamente. Yeah. Dominique, então tudo que as participação, tudo aquele trabalho social que você faz, o cabo para fala entra tudo na parte da religião também. Então você está fazendo para modo de amor ao próximo, mano, não? Me perguntou de que ele visita a cadeia. Exatamente. E resumindo, concluindo, é amor ao próximo. Amor é a mim mesmo, amor é ama próximo, é ama bom mesmo. E amor à vida, amor a tudo aquilo que é forma de vida. E principalmente, e tenta passar uma mensagem acima de tudo. E desencadeia aquele mesmo sentimento não mais pessoas. Dominique, essa pergunta... Agora, concretamente, só para não ficar sem dar a resposta. Sim, exatamente. A outra fugiu de resposta demais, mano. Yeah. Não, não, é assim, outra mas, fuge, mas, mano. um fuge, mas levou sempre Sim, para conversar exatamente. também. Fuge, mano, da tua negócio. Também Yeah. Exato, Concretamente, exato. aquela coisa de cadeia que você está falando, coisa de cadeia, é que tem na área, mas e é um lugar que mim devia estar lá praticamente, que mim fazia muita coisa para estar lá. É um lugar que, se calhar quem está lá pode cometer erros até menos que aquele que me cometeu na minha tempo, só tô e me reconhece. Se hoje vida dá uma volta através de um visto na passaporte, não chega num completamente diferente, não tive a oportunidade de reiniciar minha vida com bases e princípios completamente diferentes. Yeah. Aquele mesmo que estou dizendo que é jovem lá, você tá? Es é Dominique tanbê, es é ki éra, es é kel Dominique ki staba na kaza la ta ta fazeba monti krimis i más krimi, más krimi, pur izénplu. Sô ki es ka tive sórti, es ka tive un mamai, un mamá ki ki luta, move mundus i fundus, tudu ke família, djobe dinheru undi ki ka ten, pa ranja un pasaporti ku vistu i ku un bilheti di avion pa tra di la. Es kaba pa faze otu viaji la pa. Kuadradu. Nton, mi N ta odja-s mésmu kapasidadi ki N ta odja na mi, N ta odja na es tanbê. I mi si N sabe ma es ten kapasidadi i kes karta di rekluzu ki mi N kol di kadia é prova viva di kapasidadi na jovens ki nu tene prezu dentu di kadia. Puder, puder di transformason di Kau Verdi sta dentu kadia fitxadu. Ta mostranu el si. N ta mostra nhos el. Só un pa nu. Puder di transformason di Kau Verdi sta dentu kadia fitxadu. Mentis brilhanti nu tene dentu kadia Sistema fitxadu. ki fitxa ou foi ses ses ason mano? Bu ta akredita? Na bu na bu opinion irmon. Foi ses ason pamodi kes sistema ki pos arma na mo pa es faze krimi ne? Primeramenti foi ses ason, mas é un grandi défisi di sistema. Ki ka ta kria soluson pa un joven di 17, 18 anu i ta ben kel amigu ku di zona ku arma ku kuza, bu sa ta intende? E nton kulpa é ka interamenti di sistema pamodi o ku ba labanta tudu algen ten se livre arbitrio, bo lanta bu fase, é bo ki labanta é bo ki fase, ningen ka po a forsa, ago sistema ten se papel. Ki di kria solusons pa juventudi. Será ki kria soluson é kria más é ten más pulísia, más Kre nu más pus na agente? tarefa? Obviamenti ki no. Abo ki bu kria pulísia, bu sa ta invisti na violénsia. Es sa ta es sa ta es sa ta kria sistema di Abo ku kria disuasão, puli não é? imajina, abo ku kria pulísia, é un kuza tão bunitu, abo ku kria pulísia, bu ka sabe kria un pulísia pa resebe xintadu ou no? Não. Ele ten ki ta kore tras di bandidu. Nton, óki ku kria pulísia, bu sta ta kria bandidu automatikamente. Purki el pulísia ten ki ta ten trabadju. En vez di es kria soluson di prevenson, es sta faze trabadju di. É idukason. Yeah. Edukason. Ta atxa ma. Pamodi, ate purki kes pulísia es é mal idukadu tanbe. Es é kriminozu igual kel ki sta ta kore ses tras. É kriminozu ta kore tras di kriminozu. Pamodi mi N sabe, mi N ta baba skuadra, pulísia ta da nos na ku ta sta txeradu, ta sta drogadu más ki nos. Minto é kes polícia dipôs ta bai ta ba na zona ta ba rebenta kes pixinguinha di zona ta koza la na ke es é más bandidu ki nos nton bu sa ta kria bandidus fardadu pa ataka kes otu bandidu ki ki sta disfardadu nton é un siklu visiozu ki el ta riproduzi kada bes más i no era nu ka ta ganha ku isu soluson é idukason ka ten komu fuji. Dominique, N ten riparadu ma nu ten riparadu oji na nos sosiedadi na Kabu Verdi ma jovens ku idadi Até porque, entri só pa N ka akuza-u, ten Dja país el ki ta ka ten korta-u. pulísia. Ah. Abo ten país ki ka ten pulísia. É? Ten países nórdicos, é ka pa N ta fla ma ka ten, ma pratimenti ka ten pamodi Ka atuason ten di kel prizensa si pulísia, di pulísia si. atuason di ten, abo Dinamarka, N ka kre rifiri nomi pa N ka kumete eru, ma país, na países nórdicos, maioria, grandi parti, Pulísia ta anda konpletamenti dizarmadu. El é un más un algen. La ten pessoal ki é seguransa ki ta sta na porta Pingo Doce, na supermerkadu. Izatu, el é más un algen ki sta la pa el poi órdi, mas el ka ta xinti ninhun nisisidadi di tene un kaseton na kosta ta faze-l pezu pa el rebenta algen ku el, nen un arma di fogu, bu sa ta intende? Sistema di I el é edukason é pulísia totalmenti pamodi é un diferenti, né? sosiadadi stremamenti edukadu. Pesoas ka ten nisisidadi di kumete mal. E peranti kes otus, pulisia ka ten ninhun Mano, nisisidadi. ami nha nha opinion sa ta fadja tipo familia, propi sosiedadi e propi stadu. Você ta intende? Sim. Pamodi as ves também munti problemas ta kumesa di kaza, na nha pontu di na nha pontu di vista, você ta Já, sim, sima N sa Mas perguntaba munti di kes joven li nen familias ka ten. Então é. E mudjer e staba ku keli, e staba ku kel otru, dipôs e prenha, e fika ku si fidju la. Maioria. Desculpa. Maioria é fidju di imigranti ki ta fera na Cabo Verde ta rebenta mininu Pais sen manha. separados também. Hoje tem tem jovens, por exemplo, que. Tem pais ki nunka junta, ki fari separa. Es deta pa es da un kuza, es fazi kriansa, mas na. Dominique, por exemplo, abo dja bo vive, dja tive kel experiência lá. Imigrante ta Cabo Verde di fera, ta dexa ta dexa mininu plantadu. Pois é. Mano, un otu kiston Kel antes ki N ta mininu ki kria. imigrante dexa la, el é futuru bandidu, atxa el futuru kuzê? É, pois é, exatamente. E dja ta kria num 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 Portanto, família edukason. destabilizadu, bu sa ta entende? Exatamente, un família disfunsional. Ya, Dominique, hoje ten, nu ten reparadu na sosiedadi jovens, adolescenti di idadi 13, 14, 15, 16, mano, ta larga skola, ta entra na vida di thug, tipo, sa, eh, sabe so pa sa skodje so kel parti negativa, mano. Maioria, nta fla klaru, mano. É edukason. Edukason, ki bu ta atxa na bu Úniku opinion? pontu. Kompletamenti. Edukason. Edukason ki ki ta posta ou falta di edukason ki realmenti ta poi algen ka ta tene un ideia sobri u ke ki é vida, u ke ki é kaminhu pa el sigi, bu sa ta intende? Nton é kel ora ki N ta fla edukason, N sa ta fala di familia, N sa ta fala di kel edukason institusional, tudu. Si jovens ka for preparadu, kel formason pesoal. E principalmente educação pa pais. Exatamente. Se pais, pais têm que estar educado que é para poder educar filho, não é? Exatamente. Bom, se pais que sabe coisa que coisa que é par, coisa que tem filho, não é? Ele só tá que só tá por ti menino na chão todo dia toda hora. E aquele menino ele tem criança a deriva. A ser consciência. Ele que tá pensa que tem 13 anos, coisa que querer fazer, coisa que querer. Esse ambiente é bastante condicionado pa kel zona interu ki sta dentu del, pa kel tudu grupus di amigus ki ta ten, pa ke é konplikadu. Dominga, já agora falando kuzê ki pratus ki bu ta tene li na casa katxupa? É tudu kel ki ta fazedu na terra? Katxupa? Tudu, tudu, é konformi, é konformi, nu ka ta tene kel kardápiu di tudu kel ki ta fazedu na terra tudu dia. Normal ki ta sta li asi, normalmenti. Tudu dia, ma nu ta sta sempri ta varia a nivel di kardápiu. Nton ten tempus ki nu Katxupa é tudu dia tudu ora Katxupa é tudu dia tudu ora Katxupa é tudu dia tudu ora ka ten manera Até porque ka kasa katxupa né Kel bom kongu nu ka ta fadja Kel ki pratus di Kabu Verdi mesmu Rogu terra ta sta li Ave Maria kel bom kana go Mas ka kes ki ta faze na frijidera ou não? Ka kes ki ta faze na frijidera Kuza mesmo kana kana não. Eles ka fla undi ki es faze, ma mi bebe xinti kuza bom. Então, si bu xinti bom é pamodi é kana kana. Nha tiu fla singelo ka ta morde, agora kel ki é bom é ka pode morde. Si ka morde é pamodi é bom, si morde, a pergunta pergunta kel el ta kuza di undi ki ben. Ma prasimenti é kel bu ta bebe ta xinti. Yeah. Mano, mas ta ten, ta ben sempre maltas ta ben visita, né, ka si ten kume kel bom katxupa. Estrangeiros ta pasa li tanbe pa kume, mas komunidadi kabuverdianas i portuguesas si. Não, nosso público está bastante dividido entre, entre português e, e, e cabo-verdiano. Está bastante dividido, hum, até porque cabo-verdiano não tem já um, um problema na nós, que kel ego nu ka ten dificuldade na apoia negócio di otu cabo-verdiano é un kuza ki N pode fala so di Dios li durante dos ora ma kel ki é realidade cabo-verdiano ka ta apoia cabo-verdiano kel é certo exatamente pamodi ta atxa ma pa mas ki bo bu ideia é realmente nel ten si cultura di Cabo Verde mas ta atxa nau kel otu sa ta pasa ses frenti ma sen fai sucesso mas kes o kel otu ki ideias ki realmente nu ten un tempo pa frenti pa nu ben pa nu ba ta desconstrui. Kes tudu ideia la. Má se é un rialidadi ki ki ka ten komu fuji del. En kontrapartida, purtuges é katxupa tudu mundu djobe ta fladu katxupa na algun parti di se vida. Nton es es ta ben pa es ben sprumenta, pa es ben xinti es é un povu ki ta kumesa ta ten nesesidadi realmenti di di absorve kuzas diferenti, novidadi, otus kumida, otus múzika, otus kultura. I nton, es ta kaba pa abrasa tudu kes kuza ki trazedu di diferenti i si tiver un bon konseitu, si tiver un bon tratamentu, kel relason umanu, tudu di bon kualidadi, es ta abrasa senpri i N ta kridita ma é si ki nu ta ba ta enrikise país. I indianu ta traze di sel, kabuverdianu ta poi se katxupa tanbe, i xinês ta poi se sushi, kel otu, i ta fika un lugar ku realmenti ku diversidadi i povu purtuges ta agradese. Dominique, kal ki é bu maior sonhu, manu? Ô sonhu ta sta senpri, ora ki konsigi un, ta ben senpri un otu sonhu, un kuza pa realiza. Kal ki é bu maior sonhu di vida ki bu ta fla, eu, tipo, N sta fla en termus tipo materiais, esas sena, bu ta kre ten algun, uma, uma Ferrari, algu di tipo, odja-u tene la na strada? Não, credo que N ten nha karinhu la konta di leba-m li ku traze-m la. Ok, mas é isso. Nu sta na brinkadera, mas kal ki é bu maior sonhu, manu? Bu maior sonhu, si bu ta fla, N ten sonhu. Bo ten ki ta pergunta-m pa responde, ne? Ya. Ya, ma materiais N ka ten nun sonhu, zero. Kal ki é bu sonhu, bu sonhu? Se ka material, kal ki é bu maior sonhu asi di konkretizason? Ki bu ka konkretiza ô na momentu si bu ka tene nenhun asi na kabesa? Nha sonhu é Cabo Verde livri. Nha sonhu é povu cabo-verdianu. Livri di kuzê ku sa ta fla di sin? Livri di nos própi ignoránsia. Pamodi Jizus Kristu, ele ta fladu ma Jizus Kristu ben salva mundu, né? Jizus Kristu, ele ta fla, ele ka ben salva mundu pa el móre na krus, kel kuza la, pamodi kel-la é é kultura pagon ki es inxina-nu, inda es ta kontinua ta ingana-nu ku el até oji. Má Jizus ben salva mundu di nos própi ignoránsia. Nos ignoránsia di verdadi, ki é kel ki nu sta ta flaba li. Óra ku faze mal un algen, kel mal bu faze pa bu kabésa mê. Óra ku faze ben pa un algen, bu faze pa bu kabésa mê. Kel-la ki é bazi di vida. Ken ki leba se vida na kel bazi la, el ta ser prósperu, el ta ser filís, el ta ser meiu kaminhu andadu, el ta ser un algen realizadu. Nton, óra ki N ta fla-u odja Kabu Verdi livri, é livri di nos própi ignoránsia. Pamodi mésmu ki N sta fla-u livri di pulítiku, pulítiku é nos ki pô-l la. Nun pulítiku ka subi la forsa. É nos ki kunfia, fla, no, bo, kel, kel otu, kel, kel otu. Nton, é livri di nos própi ignoránsia, é un Kabu Verdi, é óra ki N ta fla-u. Pur izénplu, kel aspétu ki nu sta ta tokaba gósi li, kabuverdianu ka ta krê poi kuzas di kel otu kabuverdianu, pur izénplu. Ya, é tudu, ma é tudu un bazi di ignoránsia, di siparatividadi. Pamodi un kabuverdianu ki labanta é igual ku, é un ponta di Kabu Verdi ki el labanta. É Kabu Verdi interu ki dja da nen si un kabuverdianu si labanta si, ker dizer ki Kabu Verdi dja fase nen si so si. Bu ta intende? Abo ku apoia un kabuverdianu, bu sta ta apoia Kabu Verdi. Ka bu sa fla ma bu gosta di Cabo Verde, ma bo é cabo-verdiano ta bate na petu. Bu irmon cabo-verdiano el ta kria un kuza bunitu, bo ka bu ka ta bai. Nton. Mano, abo inda bu ta kria un kuza, nhos é amigu, komu nhos é amigu, nbes de bai dje djudou, el fla, yo, el é nha mano, xa-m bai N kunpra-l un Inda ta katxupa kria la, ta kumida bai, di yo. grasa, el ta kria kumida di Yo, grasa mano, pa oji pode ka kai, ten moeda, da un pa pode katxupa fitxa la porta ma dispos, faxi. fogo. Nton, e dia ki nu liberta realmenti mentalmenti i ki nu asumi povu kabuverdianu komu irmons, pa nu trabadja ku kunpanheru komu irmons, pa nu ama kunpanheru komu irmons, pa nu luta ku kunpanheru i luta pa kunpanheru, nos é povu más grandiozu ki ten riba kel planeta li. Ka ten ninhun. Kel N ta fla-u N ta skrebe. Klaru, nos é un povu stremamenti abensuadu, sô ki nos nu ka odja. É kel kuza ki bu sta ta fla li. Talvês nos ta atxa ma benson é kel kuza palpável, ma é un kuza ki ten ki ser vizível. Nau! Deus abensua-nu di un forma tão grandiozu, modi nos nu ta imajina. Bu ta odja povu kabuverdianu désdi longu di nos stória. Ku tudu sufrimentu ki nu pasa, nu ka ranja géra pa nu pa nu mata kunpanheru. I bu ta obi múzikas antigu, tudu kes múzikas antigu ki bu ta odja désdi Tom Martins, kes múzikas di Lu Lobu, é rilatus di nos sufrimentu. Nton, konparandu ku otus povus, en vês di sima kes otus povus pega ses sufrimentu, es transforma en géra sivil, matansa, nu nu pega nos nos sufrimentu en arti. Nu poi na ponta di viola, nu kanta, nu brinka, nu divirti ku el i ti oji nu ta badja nos sufrimentu. Kel-li ten ki ta ten un rikeza di alma, un grandeza di alma inormi pa transforma sufrimentu en arti. Mas amigu, já agora, bon ka si pamodi kabuverdianus oras ki sta faladu sobri spiritualidadi o relijion o nos nos ekilibriu spiritual ka ta sta ningen la, é poku algen ki ta sta la ta sigi, pur izemplu live ki nhos ta faze as ves fala sobri kes asuntu é poku algen mano, pesoas sta mas fokadu na senas momentaniu, prazeris momentaniu. Ya, ma kel kel é normal, kel é normal pamodi. E dispertar e é ta ben pa kada algen na se momentu, bu ta intende? Abo si kalhar bo un joven ki gosta di apanha un otu vizon, sta fala ku bo li i mi nka kre nen entraba na kes termus di frekuensia, vibrason, enerjia, kili kel otu, i izatamenti, i pensandu ma ma nta fika na un konversu mi so, ma bo ki ben ku kes palavra la pa nos konversa, nton bo ta odja ma bo é un joven ki ten un vizon mas elevadu. Si kalhar óki ta faladu en spiritualidadi dja bo ta kre obi. Pamodi bo sabe ma spiritualidadi ka so moda ka kel kel otu. Sa pa sabe ma spiritualidadi ma ta ma sa ta traduzi kel ki nos nu é i eu proku nu sa ta prokura entendimentu di kuzê ki nu sta li ta faze i pa undi ki nu ten ki ta bai. Kel é kes perguntas filozófiku internu ki ser humanu ta faze se kabesa só ora ki dja atinji un sertu maturidadi. Nton nos é un povu inda mutu imaturu koletivamenti. Por isso ki nos nu kre pa múzika ku kotxipó pa nu badja ku é kes artista ki é más kómiku, é kel ki más nu sa nu sa ta identifika ku el oji, é kel brinkadera i tal. Sta tudu trankuilu, sta tudu normal. Ma será ki kes maioria di kes algen li ten ekilíbriu? Ten kel. Koletivamenti nu sta imaturu. Ten kel. Mano, ami N ta kridita ma sosiedadi di oji maioria di algen ka ten kel ekilíbriu. Acho ki tu, nu ten ki ta ten kel ekilíbriu spiritual, mano. Bu sa ta intende? Acho ki maioria ta. Bu ten kel ekilíbriu, bu ten ki ta buskal. E pa bu buskal, bu ten ki ta sabe realmenti ma un kuza ki é inportanti pa bo. Bu ta mostra ta trabadja, bu ta mostra ta trabadja pa ganha dinheru, pa bu sabe ma dinheru é inportanti pa bo. Enkuantu bu ka sabe ma spiritualidadi ma é stremamenti inportanti pa bo, el é un zeru na bu vida. I bu pode sta ta vive un vida di kau, pamodi spiritualmenti bu ka sta ta prokura alinha realmenti bu vida, bu ka sta ta prokura konekta ku bu spritu, ku bu alma. Pode sta ta vive na depreson, pode sta ta vive konpletamenti frustradu, pode sta ta vive ku un vaziu tremendu dentu bo, ma pamodi sinplismenti ignoransia di ken ki bo bu é. Spiritualidadi na nha pontu di vista ka mutu más du ki prokura autokonhisimentu. Bu sta fla autokonhisimentu. Di bo, sabe ken ki bo é, konxe bu kabesa. Sima kel óra nu kumesa na kumesa nu ta finda di mésmu di mésmu pontu, kuzê, bo pergunta-m ken ki é Dominique Donk. Dominique Donk, nigga. Mi N podia respondeba bo figura Dominique Donk ken é. Nossa. Kel pesoa dja sabe tudu. E agora, ami komu ser umanu ken ki mi é? Bo, si nu pergunta tudu algen komu ser umanu ken ki el é, nha manu ningen ka ta konsigi fla nada. E ta dura na pensa pa da resposta, mano. E ta fla-u ma el é barberu, e ta fla-u se profison. Yeah. E ka ta fla-u ken ki el é komu ser umanu, komu esensia di vida. Yeah. I é la ki pontu, gosi bu ta intende, kel-la ki é verdaderu pontu di mudansa di paradigma konpletamenti. Má ku bu intende ma bo é ka apenas un fidju di parida ki nanse la, ki ten ki ta sigi bala, trabadja, po luta, po divirti, po pega mudjer, po ganha dinheru, po pati-pati, po da pa otu. Ora ki bu intende ma bo é alma, ma bo é un alma ki sta li, i kuzê ki é alma? Ô ki intende ma alma ma é esensia di Deus, ma é un fragmentu di vida divinu, ma alma ma é ma é un ma é un ma é sentelha di vida divinu, ta intende ma bo é Deus tanbê. Mano, bu ta lê, bu ta lê Bíblia txeu asi ô ke? Ta parse ma é un algen ki ta sta sénpri ta studa Bíblia, algu di tipu. É o kontráriu go. É o kontráriu. É o kontráriu. Bíblia, ami N ta odja Bíblia úniku i sinplismenti komu un livru stóriku ki ta djuda-nu intende pasadu, kuzas ki kontise na pasadu. Má Bíblia ka ten nada di spiritual Pa bu ten, pa bu ten autokonhisimentu, talvês Bíblia ka ta djuda-u nisu tanbê. Pa N ten autokonhisimentu? Ô é ka nisisáriu ninhun livru pa bu ten autokonhisimentu? Nau, ten un monti livru ki ta djuda-nu ten autokonhisimentu, ten un monti. Monti Ta djuda-u autores. diskubri, não é? Exatamente. Ten un monti livru, muitu autores. I si N pode dexa un ki ki livru ki ki muda nha vida konpletamenti i N ta konselha viamenti pa tudu ser umanu ki tiver oportunidadi. Nen tudu ka ta bai ntende-l, pamodi é di un frekuénsia realmenti mutu elevadu. Se nomi é Cartas de Cristo. Pode dexa dipôs óki ta posta dexa fiksadu la. Se nomi é Cartas de Cristo. Si oji mi N ta papia si, é la ki N ba diskubri segredu di vida, di tudu kuza. Mano, el ta na YouTube tanbe, acho ki ten. El ten na YouTube, é un audiobook, mas top propi pa algen ki ka ten mutu tenpu di fika paradu ta lé. Ô bu sta li ta faze kualker kuza, bu sta na kaza ta ta ruma, pur izénplu, mi oji duranti manhan N staba na kaza ta linpa nha kaza ta ruma. N ta poi na N ta poi na tilivizon, na YouTube, N ta ba ta obi, N ta ba ta faze nhas kuza i ta ba N ta ba ta interioriza manenti. Kel livru la ta fla-u verdaderu kaminhu pa kenha ki krê pasa di un kondison umanu normal pa torna kel ki el krê na se vida. Si el krê torna un méstri spiritual, un kurador, si el krê pega kel kuza li pa el pô-l ta mexe, faze tudu kel ki Kristu fazeba na se ténpu. Pamodi Kristu mésmu fla, Aquele que acreditar. Pode fazer coisas maiores ainda daqueles que eu fiz. Então, Cristo é cadoso. Ka sabe mo ku parecen. Se fla é pamodi sabe kuzê ki se ta fla. Então, aquele ki ten fé realmente pode faze kuzas ainda más grandi di kel ki el e faze, kel tudu ki nu fla milagri, kel tudu kuza, kel tudu kura, kel kel otu. É kuzas ki plenamenti a nos alkansi. I só kabe a nos pa nu rinunsia kel ki é nos vontadi di di vense na vida, di ser riku, di kel i kel otu, pa nu fla, No, mi N krê vive vontadi di Kristu. Mi N krê vive vontadi di Deus. Kal kal ki é bu maior motivason, mano? N ta motiva ku vida automaticamente. Vida. Mi ora ki N labanta sedu, mi ora ki N labanta sedu pa manhan, mi ki ta motivan é sol ki ta labanta tudu dia pa pa ilumina-nu sen prigisa. Nu nu ta faz só merda riba tera li, ma sol el nunka é privanu pa el fla no, oji N ka sa ta das lus pamodi das lus ti modi sa ta Ten algen ki ta labanta nunka ta lenbra di sol mano. Exatamente. Mi nton ki ta motivan realmenti é kel vida tudu ki N ta odja na nha volta li, ki ta ta fazen ser gratu pamodi N sabi tanbe ma el ta sirbi-m, sa ta odja. Sol el sa ta labanta tudu dia pa el da-nu lus. Yo, Domiki, dja bu resebe munti algen li, pode numera-nu si alguns di kes maltas asi, kraks ki é ben li? Kraki ki dja bu sona paril pa. Na, mi N odja maltas na kaza ki ka sabe munti, ué, munti algen ka sabe. É? Poder fla-nu asi, jugadoris famozus, Jugador é poku oji em dia, aliás, ta fora pamodi na kontestu, na kontestu di Purtugal. Yeah. Kontestu di Purtugal. Di Porto, kes ki pasa pa Futebol Clube do Porto, quase praticamente tudo pasa pa nos mô e pasa pa nos casa. Desde Quaresma, desde kuze, Luís Dias, desde Militão di Real Madrid, kes gentis la tudo, di mundo di mundo di música e e inúmeras pessoas. Mas E mi nen ka ta foka txeu na pesoas ki dja ben li pamodi si es ben li é pamodi li ten algun kuza interesanti, inportanti pa es tanbe. Izatamenti. Mi N ta foka na kuze ki ten li ki ta faze-s ben, no na pesoas ki ta ben. Kel-li é un éru até ki na mundu di negósiu munti algen ta komete pamodi bo bu ta kre atrai, ta fika ta pagadu até pesoas pamodi ten sigidor, pamodi é famozu, pa ba tal kau pa da kredibilidadi a kel kau. No, mi nha foku é kuzas pamodi es ta ben li es ta paga. Mano, mi tinha gana ku txeu pessoalmente, mano. Ma bu energia kantu n odjau na rede sosial. Inda ka paga num pé, tinha gana ku txeu inda num pé ka paga. Não, bo ka meste paga um pé pa n txeu, mano. Bu sa entende? Ma já ki no sta li, konbersu ta bai ta ben tanbe, ka ta paga nada. Toma, toma, toma ki n ta paga. Ami, ka bo kal ki bu kal ki bu ekipa futebol favorito li? Porto tanbe o ka ten? E, sim, nha ekipa di futebol é Porto. De portista. E, mas. Bu ta tra só portista cabelo, mano. Não, mas eu também não. Então que você é minha cabeça. O gajo é pão essencial. Ah, você não, essa brincadeira, vale. Não, não, mas se você tá falando assim na, na contexto de futebol, yeah. a minha ideia de criança não era portista, dessa que não, se você na Cabo Verde, não tá seguindo yeah. futebol para ser mais que gente igual. Não se todo, quem quer quem quer nascer Benfica, quem quer nascer Porto. Yeah. Mas a minha minha paixão, digamos assim, com, com o futebol Ku futebol di tilivizon e ba ta perde a partir mumentu ki N bira ta konxe jugador pesoalmenti N ta konvivi ku es. I mi N odja ma es ka ta xintiba futebol di forma ki nos adeptu nu ta xinti. Nton Portu ta perde pur izemplu un dia mi bariga ta kortan nen djanta N ka ta kre djanta ma kel mesmu jugador ki sta dentu kampu ta ligan pa na janta na restauranti top ku ruti top tudu kuza. E mi li mariadu diprimidu bo bo ki staba na kampu bo sta mas trankilu salariu Un la N odja ma jugador es é trabadjador. Sima N ten barberus li es ta trabadja ku mi, dipôs otu barberia ta txoma-s ta da-s más dinheru es ta bai na rua. N ten ki ta intende. Jugadoris é si, es es é trabadjador, es sta la pa es ganha ses dinheru, pa es faze ses trabadju, pa es difende instituisons i tudu tanbê. Má prizidenti el sta la tanbê pa el faze se nogósiu, tudu. Nton kel paixon, kel koza é más di parti di fóra. Parti di dentu es ka es ka ka ta izisti tantu. Nton a partir di mumentu ki mi N oia logu ma ma paixon ma era so mi ki tinha paixon, N fla no, se sufri atoa nton. Ya, pessoal, nu sta na reta final li na Casa Katxupa, kuza tera tera. Konversa sabi ladron di tempu. Ya, exatamente. Era era pa ser ke uns 20 minutu, na se kantu minutu ki ya sta. Pessoal, nhos ki kre sabi enderesu di undi ki sta li, sta na Instagram, ten página Casa Katxupa. Bu ten página também di barbaria Dominique Donk na Instagram, não é? Donk Barbershop. Exatamente. N ta dexa também tudo lá na bio. Ami N ben principalmente pamodi N konxeba bo mesmo pessoalmente, bu sa ta intende ma pamodi bu sa intende, N ta akredita txeu na na conexão, na vibração, bu sa intende? Então N ta akredita ma N sta li hoje também pamodi, mano, é algun kuza ki faze-m txiga li, bu sa ta intende? Não, tranquilo, você entende? Então é isso, mano. É, é mesmo uma grande satisfação estar ali com boa pamodi N ta seguiu também a bué, principalmente bu live, bu cenas. Pamodi N ta kridita ma bu pode djuda txeu jovens ku bu manera di Live pensa, ta mano. faze mutu poku gomi. Não, Não. mas não ta faze live pa um N bês, sa duas fla-u, N vezes. sa fla-u, N konxe-u más é na live tanbê, Yeah. na Esse foi na jornais, podcast. exatamente, podcast tanbê, bu sa ta intende? Não falou, mas foi pouco, mas não acredito se calhar como devia fazer até mais um bocado. Pois, mano, abo, bu, Mas sima N sa como são fla-u. cultura de live também tão, Não. tão bagulhado. Sima, bo ka pode bai pa kel linha la, bo ta faze, bo bu ten, ten pessoas ki, ki ta kre obi kel sena la, mano. Bo sa di, Exatamente. mi n ta obi-l nen, n ta, di bro, di broda tanbe, Supreme. Supreme. Mano, ora ki N kumesa obi-l, pa maltrata kel otu dia sedu, N ten ki ta obi-l ti finda, bo sa ntende? N ten ki ta obi-l ti finda. Nton, si bu kre faze, kel-la ta dipende di kada pesoa. Mano, é isu, N sta super kontenti li oji, li na kaza ku Dominique Donk. N sta más kontenti. El é nha irmon, mano, ten un irmon tanbe ki txoma Dominique, mas un razon pa mi konxe-u el. Dominique sta na se vida dja ki ten manera, ki ten kori bai. Ya. Pesoal, N ta spera ma nhos ta gosta, ma dja nhos sabe más ainda sobri Dominique Donk, dja nu fala más algun kuza ki el ka tinha I faladu kenha la. ki kre sabe más, pamodi el é, N ta fla-u klaru, ku tudu umildadi, ma kontiúdu, informason, e el é un, é un posu sen fin. Ya. Kenha ki kre sabe, kenha ki kre absorve más, pa ben xinta na nos mesa, sima nha amigu Salé, nu ta poi bon katxopu pa nu ta diskontrai, nu ta divirti ku un bon musikinha di Kabu Verdi i nu ta partilha ku kunpanheru. Mi N gosta papia, N ta papia txeu, ti bes tene más prapi, ma N gosta di obi tanbe, N gosta di absorve kuzas ki pesoas ta traze-m. Nton, aprovetandu sta konviti feitu pa kenha ki kre realmenti konxe Donkey ô konxe nos kaza, Kaza di Txopa, Donkey Barbershop, Konviti sta feitu, nhos pode ben, nu sta li senpri di Li na brasus Gaia, abertus no. Gaia, pa Portu. resebe nhos. Nu sta na entri Gaia ku Portu, é pratikamenti na ponti kuazi. Nton, praseta 25 di Abril, numeru 81, na frenti di metru di Kamara di Gaia, na frenti di prédiu, idifísiu di Kamara di Gaia, rostu ku rostu, naris ku naris, odju ku odju. El ta sai la, el ta odja-m, N ta sai li, N ta odja-l. Konviti sta feitu, kaza katxupa ta spera nhos. Nu ten mutu más ki katxupa. Nu ten konbersu sábi mora kes li. Nu ten múzika di téra, ki é kel múzika ki ta faze-u ben mésmu na péli. Nu ten monti kuza. I nu ten amor asima di tudu. É un lugar ki ten amor. Xinti avontadi, mano. Mi des ki I purifikason go ku dor ku tudu go. Des ki men sa vontadi li. Nton. Ya mano, muito obrigado mesmo. N ta spera odja-u más vezes, si bu sa ta. Portu é primera bes ki N sa sai di Lisboa, até. Primeru féria ki sa faze. Primeru féria ki sa faze, sa kurti, mano, é isso mesmo. Só gratidão mesmo pa sta li ku bo. Mas Dja N desconto banho dja N foi só sai, bensu. só bensu. Dja N sai di li ku un, bu sa intende? Ku más bagajen, más, bu sa intende? Ma ora ki N sobe kes kuza li, N ata ganha más. É klaru, aquela ki é vida, aquela ki é, ki é propósito di vida, bu Mano, Quando ba ta partilha ku se muito kunpanheru, nu absorve. obrigado. I senpri vizon é pa nu evolui. Exatamente. Ou se ben se ben só grava um conteúdo, um Kel coisa é ka assim más pa pôr na importante, internet, ka nada, mas só realmente bo abri pa obi. Sima mi nsa ta staba aberto pa N obi-u pa N intende todo, é kela bo ta ser li já com mínimo que seja di kuzas agregado pa bo. Sempre si bo subi li bu bebe um bocadinho di kel fonte li, bu bai la bu bebe mais um bocadinho, bu bai la bu bebe mais um bocadinho, si bu sa ta construi kel ki bu cabeça, bu conhecimento, bu visão di vida, bu ta intende? Então. Mano é isso, muito obrigado, dja nu sta na reta final, Katxupa staba louco família, dja nhos sei qual é, nhos passa ali na casa Katxupa pessoal, pá!